licio peintio ers pan o'n i fach, really. Dwi'n cofio neud lluniau trwy'r amser. Dwi'n gynnu fi ffeil mor drwchus a hynny llawn lluniau. Ond dwi'n meddwl pan eisiau ddechrau mynd ati go iawn oedd yn y chwechad ac ar y cwrs sylfaen yng Ngholeg Menneg, oedd gennym ni diwtor da ar yno Iwan Gwynparu fan o'n nath ysbrydoli fi ar y dyrhydar i fi fynd ymlaen wedyn i astudio fo fel pwnc BA yn Wimbledon. Pan o'n i'n y coleg yn Llundain, o'n i'n hyreithio am y mynyddodd ac yn meddwl am lynyddiaeth Cymraeg pan o'n T.H. Parry Williams yn sôn bod ni'n dod yn rhan o'r mynyddodd pan dan i'n marw. Felly gysio syniad o gael cyrff o'n asiau mewn i'r tirlun. Ond erbyn rwan, dwi wedi symud ymlaen a dwi'n concentratio mwy ar y lliwiau ac am deimladau ac atgofion a trio cael atmosfer dramatig yn y lluniau. Pan dwi'n dechrau llun, dwi'n dechrau ffwrdd yn sbio ar sketch neu ffotograff fel man cychwyn a wedyn fyddai'n rhaid y llun i'r ochr a jyst car ymlaen yn gweithio o'r cof. A achos dwi'n meddwl bod rhywbeth rhaid sgeri jyst dechrau fo canfas gwyn o'ch blaen chi, wedyn mynd ydych chi rhaid rhyw liw neu rhyw farc, mae'n cael ei fywyd ei hun a mae'n haws cychwyn arni wedyn. Dwi'n cyfuno dau dechneg gwahanol, sef printio leino a peintio fo paent olew. Dwi'n licio'r brofi efo'r leino cut, achos mae'n awead gwahanol iddo fo. A mae'n dibynnu lot ar siawn sy'n cyfleu y syniad o fantasy, tra mae gennym fi fwy o gontrol dros y brwsh. Mae'n fwy pendant sy'n cyfleu reality. Mae yna ddirgelwch yn y lluniau, mae yna gwestiynau yn cael eu codi yn nhw, a dyna pam dwi wedi dewis galw'r arddangosfa yma yn cyfrinachar mynyddodd. Yn y dyfodol, dwi'n gobeithio dangos mwy o waith ar draws y wlad. Dwi'n mynd i Australia am gyfnod, felly dwi'n edrych ymlaen i weld tirlun newydd a dwi'n edrych ymlaen i weld be fydd yn fy ysbrydoli yn y dyfodol.